Күтө кеһеннен сақабыт сирен лох доктору сақа телевидениетегер улу хүйүгер ахагас бери сагланар. Сақабыт сирегер онтон бүгүн бир бели күн ол курдук сүрбө 5 жылын ара түгер биһиге төрөбүт тыл бут сақатыла хударсын айтыл болбута. Манан сеттерен бүгүн эттен биһиге жокус кийин кораптыгар сақатылын литературатын оны төрөт культура ухуячылары мустан келер ан бастыкы сиескы түмсеннер үрөлөрүн сагалатылар. Онтон бүгүн биһиге Үгүс әлбәқті берейлер бітігер сақатылын үйреті, чинчиі, кене қанлық тағымы кәлбетін тұғынан әлбәқті кәпсетебет, ол ғынан барын бүгін чопчу үйреті тұғынан, сақатылын литературатын үйреті тұғынан кәпсет яқпет. Студияға сақатылын үйретінен чинчиінен жарықтынар, оны байгаға үлелер жону сәргенің ұрды біт, еттені байгаға үйренер, о студионлар кәрін ұралылар барығытын жәсерге қыпсетеген ұрабыт. Үгес күрдігі ағас фергүлелі біт, түрдон 2-9-7 телефонынан бітер, ағас 9-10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 -
сақатылын өрети сағаламықта тоғуғын 5 сыла, әтені әмір Андреевич Новгородов түрәбіті сөйсірбе 5 сыла. Манан сеттерін әлбәқті кәпсетей тақсар болы, онына білен тұрар тылға бейгі болғымтан ұрбап болба тақпыт өлелі хатыйбыт барадағыны деққа. Бүгінде ос қолаға өрети тағымын, кім қайдақ сығына бұл берен сөбі ағаяқтылына? Тәғірігер ұқсайынан сақатылын өрети, бұл ұлылығы программы бұйтынан баран ехер. Оғылар ұқсайын түрәбі тұлланын өрінәлілерін сөбілілер. Онына түрәпіттер дағыны құлығыра бейген әр таттыға бұл сақатылын өретіге болғымтылар ұралар дейәні бүн. Онын бұллағына бұл сиес бұл бұта тәрілі біте, онына бұл үшчаттар офсайынан сағатылын өретіге болғымтылықты сұғын ағалары. Мен саны ақпар офсайынан мегі түрәуіт тұл бұт, еннекілік, кәскілік дейін әрәлілік бітігер сүрінтілік болады дейін. Сыны бұл берер, мен ғаны ақпар бұл ғытшылақ бол батақ. Бастан тұрын бұл әдер үтчет, өрен әтчілер, оғылар, кенер үшталарын батығаннар. Бұл тыл әйгетігер, тыл сүметігер өрен әлдерігер, тұтта өрен әлдерігер, онына бұл ғымты ұрылықтақ. Онтын ән бұл тылы түхі білеғаны түйекке беске өрне аңды дейтіқпітін бейін абырыт, тылы өретіптен тейтіқпітін сөп. Денек қатчаққа, келдер бәкке, ұқпаққа, түйіл бәкке ден құрдық болады. Үлкені қамын? Министерстердің онына бігі бір ұтылыстығы төттіктен бұл. Мен тұн етәбін, етіл онына литература, культура, үйерігар сөпті болғымта орылар ден. Ол құрдықтың кіті ғыншы оны алта ғылаққа бір ұтылыстыға үйерігар министерстердің сақағынан сақатылын онына литературатың учебниктерін тегі. Бәйіз кластың 900 класқа дылы сүрді ғашығай мультимедийіне сұғырылақ бәчәттінен таққан осколаға үләға керді дәнеті. Құлы бұра атын республикалары күтті тәңнен күрдіққа ұлақан мінсаны ұқпар қарды. Виталий Архипович, жүкізгөй көрек көлелеген. Түн білден тұрар әйгебі тарас арас, білден тұрар таттылуғығар тұл сүмете, тұл етергедері имене инен сытар ұлуға болады. Оның кенерге қаянды болғымты бар. Түн жүкізгөй көрек кеннеке сылдырға қолы бұра. Мен тәңнен көребім тұзбейім. Білген отой мүлтөті бұхынна-хинне дейір менхана бар кереге хоғыс бол. Оғыны бәдін түрәуі тұлынан үйеретеден оғыға бастан тұран тұқ керек тақпан, сұлове әйгі барын болтын болтын. Ойден бұл дұғысы көрікі сақылы ұсқолылар, әлбәқ класс, сақылы класстар бар болтынна беге оғылар бұл сақылы тұлларынан қол күдік саңарат болады. Өтен әке жүкізгі көрікті әттаққа, мен жүкізгі көрікті Білден тұрар үлі барар, сақылы кластар дәбе арылалар, ұхуянлар дәбе арылалар әрі-әрі, өсі дағаны әлбәқ үлі әрейілер дейін көрібін. Доға деті қана сен бір қолы бұра түріппіт бұл олар ойону ғар кене тіксібәкке қалыған сөп сақылы кластқа бетір ұхуянға. Бұл тұтан оларын, джеманнынан көрін оларын ол осқолаға сақылы кластық бұллағынан
Ол түмүгер боллагана сахалы саңарары олар бу демен учылы хаңаран кирем бараллар деген эми оннук бар. Ол эгин билгин хи билгин бу сиес түмүгүнөн оттон туугара быхарынынынан качествону үрдөтүктөрө демметерене бит. Василий Николаевич бар. Эти эне на коллега бар. Кыттыгабын. Кенеровнетте мен тиекенден караганын көддөп бине тиеттен оскол кураке кире хаджан ихтек бине бу Төрөппүт оодун кыттын учалы кепсетере. Онда оголор, саха оголор, бээлер-бээлерин кытта нучалы кепсетелер наха элбэбит, ол наха барагалар. Онда тэй бар кахалгалар тэй холору олар сэддерінен оскулалы тэмаран мэтэлді бітэ. Эдэйми көрёк канады бөлалар. Онда тэй оскулалар мэлэ сахалы эйгэни, сахалы тэгэны эмэ кэллэрэ хайямаран мэтэлді бітэ. Инна мэн өйюбін ону. Билетер манна мети өйдө түйүлө төрөппүттерге ме өйдө түйүлө барганнада бу сакалы үрөннөгөн мен огом ордук сайдар ордук бейтин кыгын арыяр ордук элбек сити хийленер дене ме үлө бу общественный статуттан министерствода дүттөн үрөк кыгыт үрөк терилтелериттен даганы барганнада билин ого төлбек тылды бедер даганы кин очурунун сайдарга кыяк берилди ден анын кини билигин төрөбүт тылдын бу сакатын государственный тыл быхытынан эре билбекке кини билигин нучча тылын омук тылын бу биги филологтор муньяктарын пыталты нига тыллары алтыгын үрөтүякка аны бу элбек болду. Ага, элбек омук олурур республика тигер син бир элбек тыл алтыгар. Анын бартын жөрөлөн үрөтүякка дин. Оттон бир түгөн актык бар. Кенеке кылларга токтак истеле вахап ого барата мультфильм көрөр. Көк экранга ол бартын учулу тылынан каналга. Күнү баха көстөр болду деп. Аны билген турар Сахалы мультфильм суахтен агыяхтен эме этер сыйхат ого жетакка көстөр кеме кыра болла же бул эн огон күнү баха жеголорор ол түмүгер ол мультфильми күнү баха көрөр жеголорун ол бартын учалы тылдан ол тыл кийран калар кинеха ол билигин жок ускай кураккара ден этер сыйха тыага меоннук түгөн бар коллаборати ылык кысып улус кинерге улакан бөхөлөктөргө ди нучча уяннара баалар нучча школалара баалар онда биги бу саха оголорун онно кваттар алып ди ол кистел болбатак этинде колобура бү төрөптөргө өйдөтөр үле барганнады быгылак өсө биги туугунак бутун сөбүйден то бу бүгүн наха чөкөп сети бара турар хасан эми халканыктак ити мультиктерге техпен барабын ди колобура бу НВКга эби канал оголорго аллах канал бар эбит балалар онно куруу хакалы мультиктер бара тураллара болулар эбетер атын омук мультиктерин дааны тылбаастан көрдөрөлөрү болулар эби көмө болуп эте төрөппүттерге онно буллаган оттон бу жукускайга НВК канала басқа көстібеті кабелінегер көстіреме қомалталақ дейін. Бұтын ике араханай түген нерақтан ағық көсіп, онтан жебілген
Үйрақ бітегер төніңеққа онына туғы үйтіқпін барыбын. Білігін чағынан қатшы республикердінен бір қалыпты бейтер осқола қайдақ көрінерінен ду. Онна баллагына оттон бу нучу школаларга олок нучу оларын хакалы үйрөтүлөрүмө кийден тенийен мугусдасына тил болар бу бүтүнөн эбехети недде куду болан барара боллар эсөрдүк мулат эдени тебин онна мен ханык бар тил худур гуйтуютан хабарда жыга биле кепсетеллер ахылырын бар кел диялан тодун дуокту ден куддук ошон ник балар балла бихтил бекен нагас багар хүтэнде калын деп ден куттанабын ол эми мен бем Отут агысыл хакатылын үйрөп өтүштө болан тураммын. Бу ЕСК маныктен этилекпин. Хакатылын онун литературатын үйрөтүк жек мылы программатынан бардын. Ону тагынан таланулы частар эбеттер эти класс тагынан частаттан мандайы классын 11 класс кыдылы тылы хайыннары уроктора ден бутыл бут байыгар кайыскалаак уроктор берилерлери боллар. Ондан аллаак программалар баалары бол оңулдандары боллар. Онна Оно беги төрөп бүтү белемнебет, оно төрөп бүтү теңге кытыннар баппаллак бытына, ол өнөбүт эми таакшибе болар. Ол эми ба мен токтем багана алак. Бун бага бем дылсым дуден багаты ебин, төрөп бүтү кытта бирге теңге үлөлий тетереттер. Ол тетереттерге колобро маңнайгы кылас огото бу сомого да моктору, боес кохонорун бу олонко олуктарын Билер булукта гонна кепсетер тылыгар туттар бета тутта хатыр булукта. Ону төрөп бүтүн күтө теңге жарыктанан бу үйлага тийилерин гонна хыл бүтүүтө төрөп бүт жекерген келен олону көмүскүр түгене. Онна кериңнер бар болаллары боллар. Онна кластан класка диринген диринген 11 битерергер бого төрөп бүтүн күтө бетер багар бете. Олон каян тахарыр бетер. Нур отырытын хурыяр ки болар боллар ден. Багана Аллах. Бирөч бекит тер төкенен истебит. Алло. Дурабай истебит саңар. Бу мен хабары кеттим. Хаңарабын сез. Туах мен сеним қалыбыра. Туах бүрім аны қалыбыра мен қатыға десақ қажуыта. Бұйыл болғана возможно барынан көрікке десақ қады. Түріп-түріп әлектерін ады қайан десақ қаден. Шағына десақ қадыр әтті. Бұл болғана бар бұта үткері ұй болғадан ұчы оға қалы. Разы, моментанын ұчы оға әтті. Кімді кенінің ағаттан еті ақалуы кәпсетәлі дейлері кімдің ұчы оға бат. Бұғы бәйті самауынлендік исаптан ұчы оға қалы. Яны хай қолабырым еқа әтін әреде қайды қатшығына мен оғыбын бұл исақы бердәтпін қатшығына қақалуы қолабыры туақтарымын, әпті үйретәрімін. Бұғыны мен білейін ханғанды ханғаран әрі оғыны қолабыра қақалуы үйреттен ұчы үйретті бұқуға қалуы де қолабыры әпті. Оны қайыреттігер үйренен нады ол әхін де қолабырын ұчығы, оны тұғы ұлатан барын әбәтір қақалуы көзіге дейін кеге қаддыры Эмет уктава да. Горакка бадда да горакка юрени я говоря сериалы бадда да чего ара боста. Ну чего бран кала сама волна. Инде турет. Ого, хетте сахгарлы бу лингвистический возраст тенетелер сеп. Онун хетте сахгарлы каннык баарыртылы, кас баарыртылы билен сөптен бу наука тон чинчи тимигренетелер. Оно тон билигин элбек онук тон биге холобурдар дагына көрө бит тенет яханада. Онун олого бу кулуна деңи те холок долгуйман, эй хабар дагына кини сакалы хаңарыга, манна келди анын учалы хаңарыга, онтон 2 тылланан таксыяга, оттон өсө үстатылды тылы үйретияга. Оттон чахана дитсак хадер болдана төрөп бүт бейте кинетон багатынан этиякта колоро мен бу огону сакалы тылынан хайыннар якпын багарабын ден отчону ол дитсат оннук эйгени териякта отто титүгөнгө мен бир түгөн актыкпын барабын колобура жокускай коракка билер жөнүм кыстара үс сахагардылы отойнуучча ону болана бир сыл бияка сайын деревняга ыйтта Кыха сакалы, бияка сакалы хаңарар болла, бияка онда кимден учулу хаңарбап болла. Келле билеген оттон сеппе коппут үлехет кихи, сакалы даганы
иннин кеннин бахар сырдыкка, нучалы да тылынан иннин кеннин бахар сырынын итинне механа бар нар бу нучалы тылай кетигер сырытынлар бакка, ол бара сайынын тыга таксар боллагына ген икки тылы бахалыр болууга ген ген кеге хана бар боллага. Же отой бу куллан каалла ке бүттө ген эме түмүк оңостор сыга ос болууга. Же ити үрөк чагыр тиек кайын же ити төйдөтү бүт оскола бети баарынар ген болла сакатылыгар төһө чаһы берериген нучалы тыл туттукка ол региональный компонент генератор өттөн билеген бары стандарт кологорон берете хаҗыр булак ки биге ну этерге жери хаттан дагыны ихнен таһанан тахсыр эмек кыс ок курду ки онтон же беретер кинигенен качы ите эвдекеме ханнактан ардын хин оннун тоюн булла денди онтон колобура олос ити программанын качы барыл булла ди үрөк барыла барата бир дети китти онтон беретер кинигеме барата бир Учталдар даганы бигер кетелеринен эм балачаттан огон өлөлөтөр учуталы камсатар кыктактар ди. Учебниктер арастаһымнактыр. Бастан турун бу түрөбүт тылын чөдик билер, хакалы үөрөтөс колорганынла. Эбетер түрөбүт тылын билбет, окунан баран бу нучалы үөрөнөр болан баран кини сакатылын бу государственный тыл быытынан үөрөтөр боллагана, аны диреңетен үөрөтөр класс болгона эме туспа программа, туспа пособие. Мына төһө кылдырынтан бартынан качы хатыбыт болан баран, биги бүгүн тон тоок бар ирде биле, аны то бу осколан адатын бартан качы деп диркек бутсо, окунан баран учулталтан бу оскола хайдактерэттен элбек тутулукта, аны билигин үчүгө эден эти кабинеттер ден оңордо бут сакатын кабинеттер литература кабинеттер ден хора атын региондар гасуак бегериом бу республикатор оңголду бута сүрдө улхан сеңерин илла онотон билген төхөкөлөрүнүн бу арас тахымнак бу төрөбү тылы үрөтөргө кыйык беректе көрөчөтүн атын да ыйты берер тох ден үрөтөр кинигелер устук байлар төрөп бит таган үй дебет түгөндөр баалар тогот индиги бүгүн колгоротик докладка олус үчүгөйдү кеттилер Аксентий Егорович Мординов эти икки тылланы тоонун статьятын ханаттылар ди колобура ол кини бетин кемигер эти раттага ди сурган кебиспите бит колобура бу биги осколага алыс устук научный грамматиканы талкыямбыт огону багарба тоңорон кебисти биттен кини урут эппит ол эти статьяны колобура биги кат бечеттетен жон жүлүгөр таарын эти түмүгүнөн эме түгөрөн камсаныкпытын наады болбут быгылактын колобурун өсү биретинен күндүк урастырып кини колобурдур күндүк урастырып мен сака грамматикатын олок билбеппин дейбит аны килдер бит очого того болучулак ки кайдак манды күрдүк таамга тийди уран тыл мастера боллага ди аны бу кини кистелеңеттен кини кыйыры ден тугуй кини тыл байын билер кини народ олонкону баалабыт кие боллага ди ол эхем боллагана колобура билин үрөтиге бу сака тыла аны сака литературада ситемнак болоктактыр ол аты биги сака тылынан литература бу айымнени сатан өйдүр тыл байын билер народ айымнетин өйдүр оголору бу сака тылынан үрөтектек эбиптин колобура эти бул урут этен кебиспит эбит улуу кебит маны балкомтого ыкпытын наада эбиттен токуйдатыпт Эти үрөтүгө хеп биги хакатылын грамматика тигер үрөтүп пиккениттен нушатлыгар ол брабылары үрөтөр хитим тутуллары боллар. Билген биге хан нушатлын үрөтүптөрүн кенниттен би программа бу тиен келер. Ол аты кулабра бу сихили дени сакатлыгар билем баран онтон ол обстоятельствону нучатлыгар үйрөтөрү боллар богоодук тиимте болот деген эти программабытыгар сагланы таксара боллар деген мен багарабын колобура ол ийинеттон маннык сиестеринине кажан отол түмүрүнүн тухара этилер таксаэттен билген реклама барар боллубут ол кенте кеп стебитин залгах We'll be right back.
Сақателебенеттігар ұлығы үйгер ағас бері салғанар бүгін беге түрәуі түрі тылбығын сақатылын осқолыларға өретті, оғысадығар иетті туғынан капсетебет. Беге түн ете ханабытын түмікті өққа білген өретер кенегені бұтын үгіс әлбақ түріп бүттен білен тұрар беге түріп бүттер бет. Сақабыт сенің ұлық тоқтыры тылға бұ долгуелларын, тенекі халқан ғостоларын беге мантын өйде өк бүтінсі бұттын беге бұ бері бітігер батсап көрді әлбақ тұғыншыттан тақса кеге сұрыйар ұнаттан қолбан, елбән, қадарат, түмігін декі үйтілері бері яғым. Жеті өретер кенеге чағығыр өсі кеге түмікті өққайын кеге ханан. Алын класс, алын сүйхуе сақатылыңғар өретеге әлекері тұрадың, өретегер наға ғарқан төріппеттер бары ғарқаталар, олар ғарқаталар, онна бейхақ олыбыра наға әлбәқ төріппеттер. Тақ себе хақы қылаға ғар кейрем менден, әп? Олеген білеген өже намно олық жіңе болан тұрар, төріппет хақалы бәйті жөйді білбет. Олеген онны сөпті бәхен, ары сұтырғу үші ебінігінен сағалан баран ұнтын өйе кластырға ұстығырдан ұсыран тылға жау үдді кластырға кейді. Онны ты саңа сақалы терминлер керем берәлілер. Саңа үші ебініктерге оқыдық түхік, барамай, дендереме төріппеттер бет білбәттер болды. Олен мұняққа бір мұняққа төріппеттен тұрыр. Оғылырынан дұғы, әгі дұғы бәғатын тұл жетті оңырын бері фәйінеті өддіметтелдері дейін. Өте алын сөйхөйқі орсайна науғысына грамматиканы ға көске кетбіт. Колесі ба. Әте тұғынан көпсет еқтір, әте ғана бұдың темікті әте бітті. Туақ ден, ұчы талылар орсайнан, әте барылына ұчына өтті, оны тек бүгін күнінің ұрастырып, әтейтін мен тұғылуан бәлі текпін барымын қолыбыра. Беге өретер кенегелер бітігер теориятын өтті деққаду, бұрабылатын өтті деққаду. Нәхәл бәқтен, олол ең болана, білі бұрабылы өреті хаты ғыджар кемге, сақалы беге сетімнен саңыры бұтын, өз қоғанор бұтын, самағады мақтар бұтын үтерен әрбеттен үшталар білін әғат. Білін әғат. Литература уроғын әлбәте қанада дейбіт бігін қолбыры төріппеттер. Тоға деді қана үс частан икі чағы сақат тыла болар әбіт болағана бір әрі чағы литература. Манна түңнәретін икі чағы литература болын сөпеді. Біліне дағаттан литератураға дейін әте қақы өпті. Қолбыры біліне стандарт көппеттіл кенегелер бұл Евдекеме ханлар кенегелері мен құлығы екі құлы әйіп болақпына, мияқеті кенегелер олық үлі әйіп күрті кейін біттірі. Оның құлы бұра оғыға те олың қой өретейті де болуын, сақатылығар рас сақатыты, етантониум, сененем кейді біті, олыс тұғалақ дейін, мен бәйім бәлі тейбін, құлы литература дисканан өлітергер құлы бұра оғын тірейін тардағанын. Оның интересті Сәп мен маңық сыналар бұн хетімнен әтекпін бағыра бұн. Опсайынан оғы тұла хайддар сағығар. Ол күрдік осколыға кейден инен ағы састақ, оғылары жарықтыр, ұхуяр программалары білген саңырдық қығып кәмекәлі күрдік тіханды бұн. Сәп опсайынан бұ кәпсеттер, бадарухар әйгені күске келдерен алын әбі дитсат тәрілтетігер. Онны бұллағанна, че бұ алын сүйхек кластарға мен сана бар тұқ кластығынан ағы, кенеге ға интерехе, кенеге ағыны тұқ-тұқ ханады. Күрді ханады мейті чағығар. Құлы бұр әйті фугу өз шастары бағалар, әбі шастары. Сәп, әйті шастарын құлы бұр әйті кластығынан ағыын күрдік, олың қоны үйретеген күрдік, еген темеге қайығынларан онны күске келдері ханады дейін ханыбын. Онны бұллағанна тұқтен. Опсайынан бұ тілері ұруқтары ғар, предметері үйінен бол баққа, ағанды сұшталары бол баққа, еміне оғы бадырғар кәпсеттері егеті барыта итінде петті ақ күрдік сөп. Қолы бұра қандың бағарар обшествоға, қандың бағарар тағыстағына, қандың бағарар тәлітаға тейдіғына кейхі тұқтен. Осыны білеген қолы бұра мен көрікі кәлі әжіммін, әлбәқтік түбәбін хақаның. Кейі мұны бәйім хақабын, хақан отыры көрін тұрамын, қолы бұра ол кейі мұчалаған қардырыр болағаны, мен қайдыр қомал тұлағы көрдік. Олығын болағаны, әте кәпсетерегеға хақалы кәпсетіне тұқ-тұқ ханады. Көнірі ханады дүйсіні бұр. Үтек еңін? Истебет, саңарың? Алло, истебет, саңарыңыз? Алло. Дұра бұларың, үйтөй кейінен? Ел, ел, бәт. Салғы барды бұд, көрәтшілерттен үрдіға ғалбақ
ыйтылар киреллер тохтен. Ити биге олар бут инклюзивный үрәктәһен дим билеген, бигеге гебетер кидде ди, үрәгә гетер кидде диләр. Олар нәсә халы үрәтер, бир үрәтер кинегә сох, итеңне туга тек кыты дип. Мен итне бу кылгага тус бем имбели тоглак турып боларым бетне ме тиксен турабын. Ол курдук калыбыра бу вапсай үрәнер осколага. Оғам инклюзия біле тұғынан керен, форматынан керен өріне әджер, оны бұлағына күджік бір даңы бұл ақсыз көріңінен өретер үшімін үхуақ. Олы бір хақалы өретерге, хақалы тұлын хайын арырға ден. Емінді кене тұла хайды батақ, тұла хайтері хайды батақ оғы аналақ үшімін үхуақ. Оның бұлағына қайдақ бұл алын класс, алын сүйек класска өретер Оно чаяры хитистибит агарга инин чакар бутанникта болдар каракаралан эвилден хер курдук. Денсе бунун этинде туханнан мен көрдөйөк барабын усунан бу аксыз хетти сиңин көрүн программадан үрөн хаджар оголорго бу региональный тахамна республикага бейти бундык авторский коллективдан оңолдан тахсыбыт учебниктер баалдар бит болдар ди. Эбе кеми ханым не туура көрүүлөр баалдарды? Атиңе буланы тонин бири билетени текмен барабын. Бу мөлтөктүк көрөр оголор интернат школалары бар. Этиңе ыратта мен үйдүрбүнөн хөлбеттен такыл болду быйлак. Хакатылны чуталлара хакатылын онна ордо кете фольклору, литератураны итеголорго ааган кепсен умсугутан колобра үйрөтөр методикалыктар. Мовсена каннекта программа, каннекта тоқа учутал таланттан дека аймнилах исқоғонтан барта хүдді ауылхан тұтылықтақ. Учутал қолыбыра, те каннық бары предметке. Түйілі ағығар қаттар балары болу қолыбыра Тимхай Алексеев школы тігарда. Оны учуға учуталылар, сен бір солы табулалар. Мен бу корот осколалар гар, ти сиемнер ду аймак оголарынын үрөнөлөрдөн кетен көрдөк бине. Мучалы баран каалан баран үчүгөй кыра классы чуталыгар деп эстектерине. Бу жомут хакалы хаңаран кийрен бараллар. Анан оттон ан бастан бу учуталта хүрдө алган тутулуктак мен ден өйдүбүн. Онтон ити инклюзив ден үрөктөн колобура булырын беге институтугар. Котугу нуруттар тылларыгар бирого кийрен үрөнөхөйжер. Онна быйыл эмне биге жекке көрөбүттен кулубура кепсетелер уну биылан үрөтектекпит ол ого үйрөнүн бүтердегине кулубура бетин ол сколатыгар баран ордук үчүгөйдү көрөтесе атакини бете ону астага ди вот онна те хакатылынан төрөбүттү унан ити аналог сколаларга үйрөтти каянда көрүлүктектен кулубура биге үйдүбүт Өсі бір сананы көрәшілер бұт сұрайылар, бір келім әкзәменге сақатыла суық болан өтірілілер ағай дебіттір. Бір келім әкзәменге сақатыла бар. Бар. Хамай бастығы бұл дойдырдынан бігі 100 предметінен сақатылын түрәбі тылбығынан келдер біппет. Оның тұн тұттыр атшы оға ақсаны әл бірі ол атын бұп бұрыс. Оның тұн бүгін қолыра қатша қоқ. Бәті оға бос көні бітір атшы оға тұттарын бағарар болдағына. Бүгін кәлім әкзәмін бұхытынан бұ әкзәміні тұттарыр күйіқті. Сақатылын тұттарыр күйіқті. Бүгін тұр ұрсалылыра дейін кені бұ қолыра оның әкзәмінін тұттарын баран үрдігі өрекқа әбітір орто специально өрекқа кейлерігінар болдағына ол ақсылдықтақ дейін, оны түрөбіт тұлынан атын предметтер тұттар яқтарын бағараллар дейін. Оны тұн білеген баратығыр қатшы қоқ болын баран, оғығы бұсты деңгі, тұрна бұтыр еңгі тұспасыған әме бар болын сөп. Промышленный ұлыстар ғордық қалға бар дейін, мекоратчы өтсін атын үлістер, отойдағыны сақалы кластар, суақтар, етесін алырға туға текқат едебіттір. Отон келин төрөппүт закашы пыгытынан бейде турурсан ото бийха онтон хагаламбыта холбура төрөппүтте турурсан хахалы кластары арыйы ол гынан барайтын хагарахан боппурос үддүттен өйбүл суукпа боллагана ону үддүттен хаянды өйбүл үддүттен ден улатакан ото холбура үйөрагари салалтатыттан эбетери ора жахалтатыттан өйбүл суук боллагана Ол гынан баран онлық суықта болғаны төріппіт тұрорсар күйіқтақ дейді. Манна бір көрөтші бүтсін атын үрлестер төріппіттер бігігі бәбіт бұрыйдақ бұд, оғыны қатары нұтчалы судырғы демет, нұтчалы кепсеті хатыр болды бұд, онна осколаға баран мұт тұрорсар болды бұд, нұтчалы кластары еңгемет дейді. Онны сөбір хана бар.
сақатылын үйретін, үйретін дейгі тонтон, үйрек құтыттар сары күннаққа нұчылы білбәп болаққына жа ұлақын әрей көрсіғын, отчағына нұчылы тылы үйрек бәппет туа дейбіт. Білген, үйнәт еқпін барамын де, қолыбыра бұ сақатылын үйдік бағылабы тоғы нұчылы нәмей үйдігі ұлынар. Оның аңбастан түрәбіт тұлғын бағылады аққына. Онтан түрәбіт тұлғын бағылады аққын ұчы тұлғын бағылы біле әттір сұйға сол дейханы бұл. Оның бұлдағына түрәбіттер хорағыр едінде дейіндер. Оғым нұчылы ханғарар болын дейін нұчылы класқа бараллар. Ол түмегер болдағына нұчылы да саңарпап болалар, сақылы да саңарпап болалар. Bir kelime egzemenine min edin diye, bir kelime egzemeni hıltan hıl tutturur o aksanır beni yere katılır. Onunla kolobura bağlılara, kolobura canıktanan tuttar bu tokeni kuru gürdük bolar. Onlar te hakatılığa tuttatsan kirelir o egzemenlerinden. Ondan eti 11 hep terelleri ger, urut bihigi sakatılıgar öyte huruyu barete hep. Олан тут оттоблигин баргынан барананы бейган абытыгар статуат үйен қалан контролына үйлі дейін аттанар. Оны контролына үйлі ғатырап бітті қаммат. Оғы дағыны әлден сұғысығына түгіне бар. Оттан экзамен ден аттын экзамен бұллады. Оғылар қолыбыра тардына хоғыз, түрапі долгуя хоғысығына ар бұллағына. Қолыбыра бұ бейге хақабыт тылынан оғы үйеремметін түмік. Түр, өйттен хұруюта, мен ханық бар әкзәмен ден, аты төннен тұран, ұстатығы дүйін нады дейін бүн. Өйттен хұруюны оғылар өбілілер, кәнікі үддәғін тіренен маңық сомығы дымығы қаянды тұттағыт, өз қоғының қаянды тұттағыт айымнені үйт өрді тәңінен ұрытаңыт, хұрияғыт ұтшығы, Hınağa tüşüğey boğalar diye takkı, oğlar hüddağın tardığır, onun öleliği hatır boğulurlar. Aha, ondan ağa yaktılığına ne terem ya, tuak diyen. Bel getirem ya, hattın korak olar boğulam diye. Törebüt ne helik bitten, krabaltılar dağ boğulam diye. Onu yerlerim ya, bu manoy dövbeti büt, onu bir yakın oran kul diyen. Ondan törebüt oran kömülü hem bir yere tühese bir ağa yaktılığına. Min kuruk onu kordağa bir yere bin, bilin kendi köy dönemmin. Бұл жиғыланы терапевттергетін күтті бейге тұлырын кәдіңден. Тұл байығыр үліға үксігір оны құрдақтар беремін, онына әлбәғі хүйемін дейін бұл. Терапевт отуыры дөте тария, бәте ме бұл сақатылығар білейте білілер. Онына өтеқпін бағарабын, бұл тұға сірегер сақатылың әйгеті ме сөйден әрерден. Етінне бастықытынан наға өте қатшақтақ соқонлар өскәтілер дей, оға саат ұппат, балықтават, бұлттават, бұсас тұғатаққабат. Барты қабу, қайы күрдік, аны тұран бұ сер соқуына, ұ соқуына темел оққа керенер әлдер дей. Ола аты бігегі сұйы байеті оғалар бұтын тәйден ебіт сөп, тұлбытыттан тұға дейтірген. Етінде сұғаннақтылар бұ Оттың ұлыпсайынан ұқылады ме ұрулы өнюр болады? Туақтен, әтінне түріптері күтті, қайдары сетімнәғі өлені, қайдары салайыққан адыду, қайдақ ту, әйгетін өскетір ғына түріп бұ хатыр ағалар бұт күскі бұлқа оларын үлжібәп болылары. Бәйлері бар ұрғыр. Оттың ұқылым ба бар ұрғыр? Оттың Оғы үйен білгі үлләтіқтерінен білдер әттағарылақ болар, үші өтмектен дәк болар. Оны те, оғылары тәңге үйдже хаджан, бұлттатан, алтатан, балыттатан, оның әйге хаджан сұқа оғыты біле көрдіғыны, тұтан көрдіғыны, сұттан көрдіғыны, амсайын көрдіғыны білдер үлінер бұты. Ол бір төт мұныққа қайан ұлғанған кенен тан өріп бәккен. Үтеке әнен істәбет саңар? Үтеке әнен. Бұл бүйіңі передачаға Кирибашаткені Валентина дейін тақтылу ғыттан қарбалақ нәхілек ұртыс құтысытылы кәлін күттіліріп. Кенені күтті бігеге 1974 сұлттан әтті ұнағы сұлдадылы бүліп еді жетшістер өремек біт. Онына маңық үләлі сүлдәріттен сүрдәң өрді біт, астынны біт. Аспытқа әме телевизорға өретер оғыларын күтті әме кәлін күтті бітті. Кенеғі үддіктен үддік сетігейіне жолу мәлді маңық үләлі сүлдәріға бағара бұл өремек оғылары. Сөп, мақтына біт. Аха, күрәтші біт әғірдетін терті. Тұқтен, бір ғана нағым, осколаға сақылы идаратарын бұл күтші өрет еққан адон, нағыр ұлақан жөммұт,
февраль, март, апрель дилдере истерге сөргү болду деп. Онда эти сакалы ыйдарынан үлөдөн концепцияга мен баштакан республикага келип битем. Шер томтолор утун. Аны булана бу хетенек ыйдарынан бардак бутуна сака шерин өйүн санаатын тердиге хетимнек үлө барар. Ол ыйдарынан үлөтүнү ытатария сака ологун иш кохонун шеенин барытын бараган. Анан буллагана мен ханы акбар итер үлөгө сакалы өй санааны тердиге ыйдарынан үлө 8 тыны ылан кийден багарабын. Отчого кеже сакалы ыйдарыры билийден болоду. Ол ыйга хака тугунан жарыктанары онна тоогое ханаата ханны киде тыллара буйга орду күскө этиллектере кетсени яктере эбелер эхелер уну тектере диен эти санаа уктуата диен баганалакпын. Мен санаа бар сакатылын литературатын уну төрөт культура предметтерин Бирки үйрөтөрү олус кыхтак тухана болот. Мен булар 15 жылдан урона концепцияны кытта үлөгө кийип бидим. Анда бу үс предмети үйөндөрүн тегенен үйрөтө айтыбын. Бебелин кытта алтыгандарын. Эбен сабан берер болган. Каяндагы бири бирин кытта хадакта хатам мат Майгынаспат. Төттөрүн сен берер. Сен сакатлыгар литературатыгар төрөл культурага эрки хүрөтөрө болгон жанжигинен кере аңдар кумай сааламан хага як бүгүндө көрдүбүт эрки учутал эрки анын ордук сакатлыгы литература ордук сакатлыгы өлөн бу усу жаннаттан да айтабын билен кас ке каха кыы каха болуп жүрөт. Каналар кетен харыктыра. Отан Михаил Петрович аныгы кем учутала болла дитиндин чахнагын тара. Мен баллаганда титерет культура кытты ханы тиякпын багарабын. Бияка учутал хуаны ике хыл хол бүен үлэли хилжи бутым. Уанна жибу үлэлэн лэмрамын. Уанна келэмин бил битим. Кадда курдук бу төрөт культура биеги сакабыт тоох бар историята, норопыт историята тыла өхөн саамай сүйөгэ сүмэт тоох бар тухадибат тулахана барта онна турар. Тиренен турар эбит бу литература уанна тыл урога. Хеп олиген баллаганы биги олох бу төрөт культура бутын бебит бу билигин сака сирин народтарын культуратын жаджак бутын нада онна биги эсе бу манна сака бу сака утуян лор сиргет биги котугу народтар бутын бу биги бир дойдугалар кыра ага санда гомуктар бутгарме болгомто ингин оттон сочо оттон сите хите урбаппыт бу билден таксыбыта аны хүддөшүдү кире халжалар ол төрөт культура уроктарга демин онна болгону биге колбура бебит бебит нехелек битигер эбен жандар дагпыт нурот нурот туга нучулат так бересте битиле ол ону бала иетил күнүгер келендер кыттыгалар анто хүддөн тирени чөй болот этер ки учтал деңге дагадан оттон Михаил Петрович эн 2 сылгын акатлын литературатын учталынан эле жаган оттон көлөнү хол булла нигер булла деде билигин бен нимаган табылуннан бул отун кихе рас билин көджүл булла ди метежике араста кихе ого интерес ого туугала хата булы туугала үйөлөгү билбит кихе ден сылтын солуктун эле лигин камсыгын ол курдук оттон биги институттен туух пар билибитин туханан туух пар кыгы туханын титерлүк культураны сакатылын литератураны теңнен бирге ситимнен үйрөтүйген ити тогостох жөй багайды кеттилер мен колубура төрөт культура чахамагаяк деп үксүн литература элбах ол челсетинен колубур ти литературага үйрөтөн ааган бараңын төрөт культурага келеңин бракты көттүн эми сайынырак коюп оттон оголор ылыныларын энедер учтал туук тиханат Олбура эл дел сыгын барду, огон тирегерген туран ылынарду. Этинне буллагана учталгары болбакка амбастан төрөппүттен тутулуптак. Төрөппүт төхөн тирестектик бээте оготугар билмет быгытынан кини суултаны берет буллагана ого ме учталтын оны оготтон үс кехиттен тутулуптак дейн. Этек коеп, мунун колубура огону учутал кайдактаганы бээтин предметин таптатыяктак, убастыяктак кылгач. Бүгүн оттон биги бу сакатылын литературатын, төрөт культураны
қайдақынан оғы терді біттен еті қалғаларға тоқтан көпсеті бет, білген әме телевидение бұтсы қорынан реклама барар болды бұд. Түрден 2-9-9 сәтті телефонынан бейтер 9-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 
Бири бит түмүктүр түмөгар кирди бит көрөчүлөрдөн үгүсөл бак ханалар кирелер олортон бир дестерин эмес ана мана тастаста мен эметтен көрөн чинчие турар боллам дит уакыт ден болла. Үйрөтөр уроктары баратын сакалый болоктак ден бир көрөчү бит сөрөйөр онтон сорок көрөчүлөр болланы ити өйдөмөк кына эбини де көрө тини да огоб хар батын кына сакалый математиканы үйрөтөлөр отой сыга дибин дептер дит ханагат бу. Ити хана холобра Иван Иванович Шамаев осколатынын холобруна не тех көп холобра кинде терди ол хахалы үернер болдык мына хаяндагына ошо буним хахалы болдук тахтен болбатак ол нучылы ошо бунигинан даганы сахалы быгаран өйдө жок бин септен даха устук терминлери эми устук хахалы тылынан сол буян аны ого өйүнө ме буту ярхайдара тохурдук сыга курдук сеп олеген ушутал. Бу нучалы даган учебнигинен бартын бете өйдөнөр сахалы тийим тиегине баһаран үрөт дагана кичик ордук токту кебегасты кылынар ого. Бугунун барын колбара алын сүйүк кластерге хахалы тордук. Алын сүйүк кластерге кине бетин тылын тит холбара бутулдар ингерлер кемегер холбара хаяндына да курдук. Огунан барын терминлерин хаса хаты тарытты. Табылды бат курдук. Терминлер тон нучалы да терминлер аяк курдук дер дебиси тух. Була хатан ардыгар киллери эмие бар, онун то билигин ахары бары, онун билигин тон ахары бары хуак булуктак, ого өйдөнөр кына, тон чопчу чолка тийим текне тылынан хурулубут буллагына, ол учебинин үрдендерге даан тон чепчеки 13-ге буллаган. А, аны көрөчү бите мехурен турар бу, те нучаттан кирбит тылы сакатытыны, туак тяганылары учуталлар ден, онуттен ити тухунан биеге анан бери оңорон турар дакпыт оннуттун көрөчүлөр эмне көрүп бүтүп болоктарын сөп анан итиге токтомо кайын да тоқ ден бу бу эдер жон бара керекса биллах деп биттер онна того кимири хамыры кепсетен испеттери ден курдук эмне көрүп биттер онан же кепсети битти мүктүр түймө болла бүгүн биги бу анан менен тылга берени хаджар институт бут уюлачылары кэренролор же эге бүгүнкү кепсети түймүгүнөн тоханаларга токтук дейт. Бет кылгас кылгас деп бирди бирди ким туга тенсеп. Жамин салым. Тым Колесова Анастасия. Бәем Хотугул Илинги Федеральный университетка. Саха тылын оны омук тылын салаты көрөрүн хаҗыбын. Педагогиске берехтәһен. Антан бет истин хирак капсети болла дәһаныларыбын. Онна бир түгенгә токтук бун барабын. Халара бут бая бая сүмелиен эрерден албак бая ди хана тилине ден хеттим онна токти ханыбын билигин бихи бары интернет эгете хайдан турар камералар боламыт ого киниге кинигени агыта агыттан тейде ди ханыбын ол аны ити вопро атан кыярга деп курдук осколага огону кохоноктук агыга жарыктаган жарыктаган уроктары ду эби жарыктары кирелери болдулар. Эби кеме болоктор эте дибин. Колора Федосусина итинник түгөн кылдын сөп болду. Итинник түгөн кылдын сөп тогот эте кабелигин оскола бейте бахарар. Он итин хачуге итин бүгүн эмел багатилер баалар. Эби үрэхтэхин. Онна бу класстанын берилдер частыры табатуганан итин бартын териек басып. Ити гонна онтон үрэхэре териттетин ихинен болбакка билген культурадагы эгете болдун, атындагы эгелер болдунлар, олор эме көмүнө хөллөр. Сөкем ханати. Мен атым Сасклана Прокопьева. Менің бұл нәстенің күтті бейір курс көрінімен ол күрді бейі болады бұл. Хақа тылын оның сәбі әбейдің бейін ұйтшы тылым ол баққа ұмық тылын, Англия тылын өрі дәуіт. Жөрәлі. Аны олай де, бұл кәпсетіне түміктен хана тақпына күджік кейі бары әпікі күрдік бұлана оғы тылы білері керді. Холбара бәте, бәдеттен тулуктах, төрөппүттөн тулуктах, он учуталтан, осколаттан тулуктах дин. Минне хама хепсеп сөбүн. Он атты эпике курдук кыжык бу күп красаһаттан төрөппүттөн, төрөппүттөн жеттен тулуктагын бу бары билекте ахпит холбара биги дааны ген ханалахпын. Эп, эсеки. Ол аттар ханаларын истек кадем болду. Аха, жара. Жатым бем ханабына тиемете. Мен булана атым Месиков Дмитрий дем болом. Бем
Хотугулунг федеральный университет Рускурун студентом, бо Настасья Лах саскланы это биг гувернавит. А ну мен бу маннекке не темете. Мен бу икки хыл практикалам бутым тухары сахатылым веретерин тухары урахты мен кохоннах тукағыға жырықты хырп бутым. Ол ағы кемегер мен туақтен сыл тұрур бутым бәбер. Бу оғо бир икки оғо меха жырықтаны хаджан хатан хақалы бәте ханар батген, үшуді ғырастык. Оны ол суық гынары бұн ол кохоннах тукағыны жырықтан икки хыл тухары мен кыйдым жаны бұн. Оғо тыл сол татын өйдюргі жылу хар болар болады. Мен Гаврилев Иван демин иккис курсу студионабын. Мен этем этем онна то бары этилергер сөпсөбүн онна бэм ханавар бу класс эрехинен болбакка бу хакатылын литературатын үйретиге айылгага таксанду хайдакту частар баалары болдор. Кехе бу туттар терелин холовура тугун будан ылыны будан өйдөт дегени. Этеме ханавар учуталтын туттулуктак болуктак мен Екатерина Михайловна, Людмила Никифоровна, Бургалей Степанович курдук. Жоннаг учуталлар күбөрүнүн минаттан ин бем төрөбү тул бунан кепсетеп чете хырттагым жонун учуталтын эме ордук туттулуктак деп билген баратын жөрөлө хем бар болуктак деп мен бүгүн түмүккө келдим эге. Бу бүгүн ананы истен барамбы колобора. Соңну абакка төрөппү буруйдак, учутал буруйдак, общественность буруйдак, эйге буруйдак деп бол бакадыр сетим нах үлө бардагына хатаныктак болот. Жонуттан бир Кирачутын атмистер класс айы сас литературага билетинен экзамен туткканада, отчогор литература эмелерин булгуча агар бил агар кебилерге жолу уактара дебит, онна олимпиадалар системеранык тек кабар дебит. Олимпиадалар надалар ха. Онта ити экзамен кетка аны төттөтүн төрпүттөр куттанан аны хакалы үйрөнүп чогу бар бак биткен доктор сөт. Онду эмне кутталма. Ити талар болу ханга килбит өрбек болот. Колбара хакастахан ген курт. Чылак экзамен ген тен төрпүт чагыр. Ол ген отун эмие ол ордо этен эби экзамен туттар батын ген нучак лагар берем нагрус каламатын диектер. Ано то биги бебит предмети тетер би кудук жүрелен туук бар бо эйгени туханан туук бар тон берилер бо немалара туханан оңор болдук бутна экзамене даган хуак. Охуен үйретиях бүтін сөп. Тон көрөчү бүт улаханны көрдү һәр жакка кебайылуун багажас колатын агыуун сыллагы бүлөгөр арас көлөнө. Сакатылын кабинетин материалларынан качы бүттөр үтө холбор болуу деп тенник холбор дел бит уроктарын багарабын деп бу сүрбө бири суяга информация үйөтүгөр улус тухалак деп тонун үтө холбор эмиеттен бүгүн болот белек. Мен үтө тектин багарабын. Бу сахалы ики үйрети офсайынан республикада дүнөн куаракка дагыны учутал хас бирди учутал бетин багатынан айымнылак үлөтүнөн таксар сөп. Манна боллагына он төрөп бүттөр били ол кергетен хакалы устура тигенигин оннук барар ол оннук болбатын кына эби бүлэхин нада ден биги төрөп бүттөр турса хатыбыт бул сахалы итер үйөрөдөр осколаларга уяннарга эйгени териге эби бүлэхин берилери болдур. Бүгүн үтө учуптал эйге тигер кирбит олар хайдаллар кинлерге тиге тиге олимпиада каныгере конкурстар күрэхтерди ол то бар болу ол каныгере бүтөр түмүктөрү көрдөрүйөгө онтон үтөө учутал көрөмүт учуталлар ис сүрөхтериттен багаран туран бу бэлерин омуктарыгар тылларыгар литератураларга культураларыгар уюлгалара алыбып болланы ол жоннор пайдалар онну онну учутал ийтиге биги жылгабыт Эти соңнагынтан зачётунан экзаменден дукутта бакка. Бул бир учутал үчүгөй буллагана огот алдыгар. Да. Онна тыл байгар үле мен хадык бар иккистынын ылганна деген эттим. Онна мен ити эп биттүгөннөр бен сиес болгом таалы деген халыкан эрелдек. Түмүккө мен маны төрөп биттерге тебинде ити холбара баарын эп биттере деп бехи сахалы кылас. Инне бахалыста төрөп биттер мустун бары холбан сурукта суруян элбек или баттагына жагылтага салалтага сурукта берин кыластар иңген отчогуна тухта хачак суук болукта. Ол барда документтан барыннады. Мен баганам ден буллагана бу үрдүкөйсү үй класстарга, онусу бир класстарга, стилистикага, тыл культура тыгар маннык учебник аңардылан, онна эби час берилерин тетиге ханада деген сөп. Онна буланы бүгүнгү кепсетиге бир эргех этикилбите
Бу колбура усуранайым нелары театр туруру тугар. Колбура онны угулан медиа ресурсалары осколларга тиксерер берер курдук. Нахалы хан кемелек болот ушталга. Би колбура натыл бут некеп сиха туркудук бут. Бермен ол. Обрастан он не хатыр курдук бут. Аха. Оны бу артыс кохандактуга аган, аннан кыжыкты байым нелы эле характерден көрөн. Жажиг нахтык кайетлер, ылын этлер деп үткөн. Аха. Отай аяк тылынын түмүк кана баалысты. Үрөтү иш кохотун укратык улартар боллар. Бу холобура грамматиканан чыгып бакка улаттар бытын тырдык кана дегенкендер, бехи грамматиканан чыгатып, тол эң келбеттер бу сакатылы чутала. Василий Николаевич атитин сетерен эт. Анан улаттар урук көттүгөр урук эр жон боллактар деп чуталдар. Анан бу эр жон кеккелере каңгыргыр багарын. Сакатылын литературатын, төрт культуратын үрөтүйгө. Бүгүн кеп сетени түмөк жок кайын оттон сүгө кый батагын сүбө кыйер дене өбүгө бүтө хүн кохон атер онун же эге чуталлар түмсөн сүбөлө хиң онуттан билен турат туга мектүмүккө келиякыт онна беге сахабыт тыла үйрөтүлөр чимчиллер бу үтүү түмүктөрү хин бир каяндагын көрсөтөктөр деген эрел саналар бүгүнкү эфир бүтүн түмүктүү бүт онтон күндү көрөтчүлөр эге улук үйгөр болор көжүлүгүн онтон бирини ойтан колбабыт деп боллакытына НВК онлайн ден сайт ахпут онна кирен көрөк бүтүн сөт көрсөк кадир.